I'm very happy to meet with you this morning. Sorry for keeping you a bit late. It was not my making to make you stay here for long. But I thank you very much indeed for waiting for me, because I had some other issues in the town. That is why I became a bit late. Today, or this morning, I'm not going to read my statement. My statement is going to be read by one of my key people, who is Mr. Ajiki around here. And I want you to listen to what he's going to read very, very tentatively. And it is my speech. Thank you very much, ladies and gentlemen, for listening to me. Mr. Ajiki. Thank you very much, ladies and gentlemen of the press. This is a speech from Kerr on behalf of the Luo elders all over Kenya and beyond. Kenya needs peace. May I make a statement on behalf of the Luo Council of Elders as follows. As elders, allow us to raise our voices for input in what is going on in our country, Kenya, today. The country is over 60 years old since independence, and by virtue of our age, we have lived to witness and reiterate here that what is happening today is not new at all. In any generation, it is the youth who bring change. It had been so during Jesus' time, as it was in biblical David's time, and at home here in Africa. The mighty rule of colonialism ended courtesy of the vigor and power of the young people. In this regard, the agitation of our young people, the Gen Z, against an imminent misuse of power by government of the day is laudable. When things cool off and the chicken come home to roost, the deadly guns and swords the water cannons, the tear gas, and even the domineering spirit of mass action will be put aside. Whether it is with the Ruto or someone else, people will come to the table to talk. The power of word is irreplaceable, my dear countrymen. It is only a matter of time, whether it is in a week, a year, or a decade, fights end and peace sets in for life to continue. I feel excited when the Gen Z brigade used the slogan "tribeless," because tribalism is and has been the major elephant in the room in the Kenyan politics. I'm sorry to say, my erstwhile boss and mentor, the late Jaramogi Oginga Odinga, would say, this snake called tribalism must be slain for Kenyan politics to have sanity. And indeed, he demonstrated by making a clarion call for Jomo Kenyatta, a Kikuyu who was then in jail, to be released to take over power from the colonialists. The other year, Raila Amolo Odinga repeated the same by lifting Kibaki's hands in the now famous Kibaki Tosha slogan. 60 years later, this attitude is clearly being emulated and demonstrated by our young people, and I'm happy to witness this while alive. As an elder, may I call upon all Kenyans of goodwill, stakeholders and leaders to open our eyes and see what is happening around the world. We still have the opportunity to seize this moment, to listen to our young people, to find grace in making genuine
and not cosmetic concessions to avoid arrogance and steer this boat toward economic progress. Whether we like it or not, we have no option of reinventing the wheel to have another home other than Kenya. We must find meaning in the fact that our forefathers came together to make Kenya our home and countryland, and therefore it is incumbent upon Kenyans to decide to get what these patriots fought for: a democratic, just, equitable, colorblind, race-blind, tribe-blind country of choice, where opportunities are not determined by the kind of name, language, or lightness of skin. A society where merit counts and respect is duly given to worthy citizens, whether poor, rich, young, old, male or female. Kenyan leadership has that chance now to remember of its promises to the people, rewind all the bad habits of rewarding friends and relatives with lucrative jobs and business opportunities, while the young unemployed Kenyans are forever walking on the streets looking for jobs. Your Excellency the President, our people, the Luo, have a proverb saying, "Gik moko duto ni gigikogi," loosely meaning everything has an end. This is your chance and time to change and engage both the young and old in a dialogue. While using vigor and versatility in the youth, don't overlook wisdom in the old, and do it with all your heart. Set a precedence by sticking to the oath of office to work for the electorate and the people of Kenya. This country called Kenya belongs to us all, but the future belongs to the youth, who are our children and our grandchildren. May Kenya live in prosperity forever and ever. Ker Odongiranda, on behalf of the Luo Council of Elders worldwide. I'm asking the President to order the release of the young one who has been arrested to be released forthwith. Is that enough? And those who died, let the government take the responsibility to compensate their families. Even the media or the analysts who are shot, let the government pay them or their families. Thank you. Dagupa. I think that's all. I'm appealing to Martha Karua, Kalonzo Musyoka, Jeremiah Kioni, Eugene Wamalo, and many others to come to the table. Let them come to the table and have a discussion, and that is where our country will have to prosper. If they are going away, I'm not saying they are going to lose, but let them come together with other people. Let them not run away. I'm asking them, not kindly, I'm asking them to come, because wakina Kilonzo, wakina Musyoka, they joined politics, particularly when I was there. I've been there in politics almost 50-something years now. And that is why I'm calling them to come to the table where some other people are calling them. Ruto will come and go, and the country will have to remain. Thank you. Huh? Members of the press,
uwinjo somo manone ga som kowuok e dhog ng'ata maduong' miluongo na jike. Gik matimore e Kenya sani gin gik malich. Nyithindwa mwanyuolo gi nyikwawa owuok oko ka jo dwaro mondo kel chenjruok e piny. Change magidwa wacho, change magidwa kelo ni kata magidwaro ni mamoko osetimore dwe pok otimore, ne gichakore chon. Unyalo neno gini e yo maliek kabisa kuneno ka weche osewuok oko. Raila Odinga osekelo ni gini moloyo, to koa kuom Raila kende owuok kuom Jaramogi okedo ne piny motho. Raila ochako kawe gi timne nyiso chake kiluongo gene Young Task kanyo ne nitie Raila, ne nitie Professor Nyang, who is now governor, Orengo James, who is now governor Masiaya, Gitobo Imanyara, kata Paul Muite ne nitie, Kiraitu Murungi ne nitie, Chelagat Mutai ne nitie, Mbanotho kakorok nyal. Waduto bende wane iye kanyo. To jauchiel mokadho go gine giwuok bane gichalo na kod Kapengoria bende 6. Kapengoria 6 ne nitie Kenyatta, ne nitie Achieng' Oneko, Bildad Kagia, Kungu Karumba gi jogo makata Ngei bende nitie kanyo. Ma jowa nosekedo kata kwadhi bak ucho chonde. Ne nitie jowa machon manokedo mane dwaro lokruok e piny. To kochopo age moro nyaka jou come up. Uwuok nyithindo nyalo wuok Maragol, nyalo wuok e Luka, nyalo wuok kata e Kisika, kata Kikuyu land. Omiyo kuwinjo gik moro miwacho, oganda ma Kikuyu ne ok wach mar kedo mondo giyudo uhuru. Gine gidwaro mana puothe gi lopegi mane kik wajasungo kawo. To kogingo Odinga nowuok, Jaramogi nokoni koro piny mondo wayud lokruok, jasungu mondo dogi mondo wakaw uhuru marwa. Omiyo en kedo ma anyoro nyaka uno kendo pod obiro dhi nyime. Kata kama Ruto ntiere, Ruto biro a. To gima duong' nyaka jo Kenya bi obed piny. Kendo nobedo piny kosome ka gi wasungu. Kana ndalo Yesu Kristo bed piny ne nitie. Ndalo Daudi bedo piny ne nitie. Owache e buk mar Isaya kata Jeremia bende owache ni nyaka ji bed na piny. Kata kama wantie niri nyaka wabed piny eka dang' walos gimoro madhi nyime. Omiyo adwaro ni jo praise keteu maler ni jo Kenya dwaro kwe, to kwe magidwaro no nyaka ji be piny. To onge gimoro miluongo ni en oganda onge, ni gin troubleless, languageless, leadershipless, less. Nyaka bede gimoro mantiere. Wakwayo jowa duto, obed ng'ama miluongo ni Jeremia Kioni, obed mama miluongo ni Martha Karua, obed Dayan Wamalwa, Kalonzo Musyoka, nyaka ji bed piny isome bug Nyasaye ka ji ok obedo piny to piny dang' chal nade. Ok wadwar dhi Sudan way, ok wadwar dhi Somali way, ok pinje mang'eny mosekethore. Wadwaro Kenya mondo kwe obedie, mondo dongruok obedie e piny, nyithindwa odhi sikul, nyiwa odhi sikul. Ok ni wang' kende no oganda manok kende madhi sikul. Mane madang' ahero wacho nugo kinyi yawuotwa gi nyiwa manyima ka mabiro kawo weche duto mitawo chube maler kuomgi. Erokamano. Anyalo medo gi dholuo matin. Sigand loch e pinje duto rabora. Wan kaka jo Afrika waseneno kaka ne wayudo uhuru. Jodongo ne ok wuoth dhi kucha, jodongo ne gomna mbaka ng'ado rieko kaka koro wabet kani.
to kijande gi nyithindo matinde mane dhi e ndara kamore mane dhi e bungu mondo kedi gi jogo mane diyowa kaka wagunda. Omiyo sani wamor kabisa gi gima nyithindo nyotimo kendo pod gitimo. To gima duong' ma wadwani mondo wawachi, giko mar weche gi duto te, kata ji dhi e ndara, kata ji dhi e bungu, kata ji dhi kanye, nyaka kwe no bedie. To kwe no ok loso e bungu kucho, kwe cha iloso e wi mesa. Ka jomoko koro wacho semero, kendo jomoko koro nyalo yie mondo winj wach, kaka koro nyo useketo His Excellency the President mondo winj wach sani. Omiyo akwayo jomatindo duto, kuonde duto magintie, mondo wang'gi oyawre, mwang'e ni ok wanyal kedo forever. Ka waseyudo ni wasemero ng'ato gi wach, moneno ni kara gini ema ber, to koro wayie wabetie mesa kendo wawinjore. Machielo kuyiena, daher kwayo jomatindo, usetiyo tich maber e Kenya kendo Kenya obedo ranyisi e piny mangima. Adwaro mondo luoro bedie, duond jodongo mondo winj. Ung'e ni piny mwadakie ni, wan kaka elders waseneno gik mang'eny e piny ka. Bathwa ka nitie Somalia. Somalia system nokethre mar leadership. It is now going to be about 50 years. Mondo uduog bu rectify manok tich mayot. Omiyo piny mineno mwantie ni gikuma Nyasaye okete mondo waluor system manitie. Dialogue obed number 1. Nyithindwa nyotiyo maber kabisa. Nyithindo matindo manyikwawa kendo nyithindewa miluongo ni Genz, tich miyo utiyo tich ma wonderful. But adwaro ni uluor jodongo ka ng'ama duong' kaka koro jakom Raila Amolo Odinga loso to chikuru ite. Mae is the senior most politician in this country. Koro awang'iyo ni ka ng'ama kamano ting'o duonde to uchiko itu to uparo gima jodongo bende wacho, nikech gima nyo utimo gima duong' kabisa. Nyasaye nyotiyo, ana wacho ni Nyasaye nyotiyo gi joma tindo mondo okel, mondo wang'o yep e Kenya ka. Kech waseneno ka Kenya ok osedhi maber. Gi jogo moseyier kaka jotelo, gisetiyo marach kata gi resources mawa mag Kenya, to mae oseneno koro kendo osenere ratiro ne en gima ok owinjore. Kuom mano kwe wadwaro moloyo mondo obedie e Kenya mondo gik moko dhi kare. Erokamano. Amedo wach moro ka. Akwayo ng'ama iluongo ni head of state ni nyithindo mancho bak te mondo gol gi kuonde ma gintie unconditionally. Nyithindo mancho bak te, oko nyathi kende, obe ng'ama duong', ong'e ng'ama miyo. And I'm very sorry ni nja gigo nyako matin ma ja press gi bunde kayiem. Police mandogo eno mondo dwar mondo dhi ochaji. To nyithindo duto te mancho maki mondo gol gi unconditional gi wuogo gidhi gitim tijegi. Chik yoko yie ne ja police mondo go ng'ato gi bunde, mondo we nyithindo gi free mara bi mare. Iduto nyithindwa duto monego eko, nyithindwa duto ma jogo nego te, mondo sirikal okaw misigo margi te. Sirikal mondo otergi e miechgi, odhi okompensate jomonyuologi te. Mane manyalo medo.